batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sá rakí bóliyore. Yar baade nizor Rohingya koumor hálot ar de asé Rohingya refugee ókkol Bangladecor maze asé de aijja 6-7 bosór, 8 bosór baade. Itarar kissú hálot, itarare baáror dece ki goittó sar hoddé zinis yiánor mutallek yar age yó hoilam. Te ehóno yiántu hoddin fán añí de asé online or maze onare hotábattá no hoi. Gaátu dutto besso inno ar de asé Rohingya koumor mutallek India, Amerika, Bangladec, ar dhákottu Mog bagi. Itara uggúa zibá gorí aiyér, ibár mutallek de asé añí decór bútore baáre zanazani goijjí etodin fán. Ibár mani mumikká itara ki goittó sádde zinis yiánore detail zeddúr zani faijjí, loiyóre nizor koumore zanaibálla saidde mor báiyain. Hotá ekkána lamba óileyo fúniba mor báiyain, zaráttu fúnito mone hoóriya. No fúno de itara honó osubida nai, delete gorí félaiyo. Hás gorí foila cúrur maze aiyó, Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare Mog bagir gulam banai dibolla buli zibá yar age de asé India de Bangladec, tará zibá step loiyé, Bangladecor hókumot dái ói diba ari. Te yar age de hotá hín hoi félaiye. Te tará zibá plan loiyé, dekídde híbar maze Amerika aiyóre join óiye. Onora bekkúne dehór, zanor, fúnor. Tóile sual aiyér de, Mog bagi ítara de Amerika foijjonto foóñsi no fare yar age. Há, ítara Sinaye théla diyé, Indiaye théla diyé, Bangladecor hókumot dái ói diba théla diyé. Te iínor modot loiyóre de asé Mog bagiye Arkanore kobza goijjé de. Tar baade yó Amerika foijjonto ítara foóñsi no fare. Honó hóbor tuddá fúna no za, zana no za. Aijja Amerika kiyólla ítarar fúañti join óiyore Bangladecor hátot loi, Indiyar hátot loi, Bangladecor armi diyore. Saiyó, eçé abbar hotá forok asé. Amerika Bangladecor maze adda loileyó, Amerika nize baze héçe bazibálla no sar kiyólla héçe Cina asé de tolla. Cina hín yar age lóti hoi fare hotá hín. Yián ekkán part, yián añí ar moto hoiyum onorare. Tóile Amerikaye nize no bazer eçé, clear gorí hoi diye onora fúinno, añí nize onorare torjoma gorí di de así yar age. Amerikaye Bangladecor Koksbazar elaka maze, Teknaf elaka maze adda loiyore, Indiyar uddá hátot loi Mog bagire modot goríbo de haddi Bangladecor armi temma nombor 10 nombor óite 11 nombor, 12 nombor, 13 nombor foijjonto falla. Naki yáttu hom hín hoi no farom. Tinnúa temmar nam loiye. Ítara diyore Arkanor zominor Mogore théla di, military re honó to mara no fare, bahana di de military re duñraibar, military to honó nai. Maribo de hare? Rohingyar hókor jomator adde, hás gorí Cinare. Amerika goille de uddá target Cinare duñraibar moksod loi. Hotá buijjó né? Yó mouka failo diya. Tóile Mog bagire Amerika foijjonto hone niye? Yián óiye de ekkán dhoóñr sual. Yián bekkúnottu báfa fore de hotá yián. Mog bagi yar age Amerika foijjonto foóñsi no fare. Aijja Mog bagire Amerikaye théla di Arkanor zominor maze de asé girós banai dibo hoódde zinis yián gom gorí báfa de hotá. Amerikare hone ainné eçé? Tóile yiánor maze añár zana modin mor báiyain. Yar age de asé onora bekkúne fúinno. Zendilla óibo goi, Abdur Rocid Bodda. Abdur Rocid Boddaye dhikela di hoiyé de onorare fúinno, Bangladecor hátot loi, añára UN or hátot loi, Amerikar hátot loi, ARSA re tobah de borbad goijjum. Hé, añára Dhaka maze boithok goijjí, wagaira wagaira, in hoi baade de asé zero point ore mara faiyé, decór bútore de asé Mog bagi di ARSA re mara faiyé, wagaira wagaira, in bekkún deikkó. Tóile in Abdur Rocid Boddaye yar age onorare hoi félaiye hotá. Ehón íbaye hotá no hoileyo, íbaye ze hotá hoil, onora gom gorí kiyal gorí so. Íbaye zin dhikela di hotá hoi gil, ín de asé online or maze aijjó táit fare, óde óde mozin óiye idde. Emozin óiye de. Añí dekí de emozin óiye de. Tóile ar dhákottu 15 zon foijjonto Rohingyar de asé activist ókkol, 15 uwá mani organization tonzim hala tokriban. Itará uggwá alliance committee hoiyóre banaiye. Alliance committee r torfóttu de hátiyar dóijje de tonzim ókkol deikkó onora. Rohingyar fuaindóre hátiyar dóra di de alliance committee r torfóttu onora deikkó. Ziba alliance committee asé, íbar dháke asé, íba rakó. Tóile itará alliance committee baniyóre zendá goijjé, buijjó né, itará bekkúne miliyóre, itará foila cúrur maze Ataullare foñçai saiyé, itarar partir maze join óibolla. Ataulla itarar fúañti óiya no. Itara ziba plan goijjé, Mog bagir fúañti miliyóre, híba ita Ataullai kobul no goré. Tóile kobul no goré ar Amerika izzot maze ehón Bangladecor maze goliyóre India, Bangladec miliyóre de asé, Mog bagire théla di, ziba goittó sar, ibar maze de asé, Amerikare join goráile de hone, ei Rohingyar tonzimor sodor ini. Furan zin tonzimor sodor ókkol asé, itara ar Amerikar maze zedukkún Rohingyar activist gorédde, zara asé maiyafuain morotfuain, itara bekkúne mili zuli ar ham yián goráiye de. Mog bagiye zaga faiye de Amerikar maze, Amerikar loi lethu gorí félaiye de, ei itarar zoriya. Buijjó né? Añí zedur zani faijjí dekí, dekír yián hoóidde. Báiyaindor buzá ar dhoil óile óit fare, onora yó inore tahkik gorí sai faribá. Añí ziyán lottá yián hoóidde. Tóile Amerikaye ainné de Amerikare, Mog bagile lethu gorai di hás gorí, Rohingyar tonzim ene. Rohingyar activity gorédde ítara, zara alliance party banaiye ítara. Hotá buijjó né? Tóile ítara goijjé de ekkán moksod asé. Mog bagire ítara Arkanor zominor girós banai diyóre Rohingyare Mogor átor maze tuli don. Mogor átor maze tokriban ítara ende tuli no dibo, óde óde Rohingyar hók ziyán hári loi félaiye, yián hámaká Mog bagittú diyai foribó. Ítara ehón hagos fottor no óileyo, hotábattara Moge no manileyó, añí dekí de Mogor babottú yó mana foribó hotá yián. Kiyólla fúañti Amerika asé, ítarar fúañti. Rohingyar murubbi hínor fúañti Amerika asé. Tóile ehón Moge inkar goilleyó, age zaiyóre Moge zodi Mogor dec banaito moza hoó de óile, hámaká Rohingyare hók diya foribó. Mogor dadaye uddúa no di no faribó de yián añí dekír, onore buzibar hotá yián. Tóile Rohingyar murubbi zine gorí zar, ítarare, Moge zodi hók no diyum, diyum, no diyum, yián hoileyó, tumi ar nai decor moto hor, añára, iín mutalek añárattú báfa sinta gorá foribó. Hoileyó, háli dibar hotá no hoór. Toi hoileyó ítara inkar goilleyó, no di honodin no faribó. Lekin ekkán añára zinis buzi aní no fari de ki, cúruttu zodi Moge iyaloti no diyum buli hoór, ítara zodi añára iyaloti, ekkán Rohingya zubanor maze mesal hoó de, sóolore mutibar somoi dóra fore. Tóile iya zodi dóri no loi de óile Moge dibo na, age ze beimani goríbo. Añárattú sual yián uçé de, lekin murubbi ókkolor buza yián no. Murubbi ókkolor buza, Moge ehón inkar goilleyó, age, age Arkanottú military hókumot duñrai félai, Arkanore añára azad gorí baade, añárar fisé Amerika asé. Moge zodi Rohingyar hók no de de óile, añára étunor maze Mog loiyóre ziyán gorá fore, Amerikar uddúa hátot loi, UN or uddúa hátot loi ziyán gorá fore, yián goijjum háddi alliance committee ziba banaiye, ítarare powerful banaiyum, ítarar di Mog loi lorai gorá foille arbar goijjum, UN or uddúa hátot loi, duniyar law mozin, kanun mozin. Iba óiye de añára Rohingyar murubbi ókkolor plan. Ítara plan iba gorí raikké, goríbo yó muúmikká. Tóile ítara Amerikare fúañti Mog bagire join gorai diyé de, ítara moksod yián loiyóre. Hotá buijjó né? Yiánor maze Ataulla razi no de tolla, Ataullare golai félaiye de, iín théla óde óde ítarar Amerikar uddúa hátot loi, Ataullare bon goráiye de moksod ítara. Hotá buijjó né? Tóile híbar zagat íba tók, Ataulla zagat Ataulla tók. Ehón ítara ziyán gorí aiyér, sual óiye de yiánor uore. Buijjó né mor báiyain? Ítara ziyán gorí aiyér, Amerikar uddúa hátot loi, Indiyare hátot loi, Bangladecor armire hátot loi, ziba gorí zar, yián hámaká gorí hí zaibo, gorí hí zaibo. Buijjó né? Mog bagiye hók diyum hoók goi no hoók goi, lekin agirittú zodi no de de óile, UN or uddúa hátot loi yar age hoiyé fán, alliance committee ziba átiyar dóijje tonzim banaiye, Revolution Party banaiye, ítara híba loi ham gorí zaibo, íbare Amerikaye modot dibo, UN e modot dibo, ziyán gorá fore Mog bagire yá goríbo. Tóile lorai hótom no óiye aijjó. Rohingyar iba musibot aijjó no fura, muúmikká óito fare, yáttu aró boro óit fare de. Buijjó né? Yián héddur. Yar bade arekkán mosala, yáttu aró dhoóñr mosala ekkán asé. Tóile Arkanor zominor maze zodi Amerikaye iya gorédde endilla gorí Bangladecor army diyóre ziín de asé, Mog bagire tula diyóre de asé, Arkanor zominor maze military duñraibar bahana loiyóre ziyán gorér. Buijjó né? Yián to honó eçe military nái. Hé, foila cúrur maze gorí de añára dekí de, ódde Rohingyar tonzimore ziba hók jomata zibare mari goi de yián dekí de. Te yar bade Amerikar moksod honó yián no. Fokkor jomator hed ziba accíl íbare golai félaiye. Buijjó né, íbare, ítara yá lorai gorér no gorér, ín to tara zagar maze dehór onora. Ítara to er bútore asé hísabe lorai gora foribó yó. Tóile añí híkka no zair, honikka bura no maniyo, añí dekí de yián hoidde bazi ókkol, buijjó né? Íbare ítara dam no de. Buijjó né? Íba Mog bagire théla dile mottor foila cúrur maze íba tobah borbat ói giyé goi. Rohingyar hók jomat ziba asé, baki ziba asé, Ataullar de golai félaiye. Ére decór bútore asé, zin ehón fight gorér, wagaira gorér. Ítarare Bangladecór army théla diyére zettór maze India yade, Amerika zettór maze golai dibo, hétunor maze ARSA ére sópon dudda no táibo ar. Baki ziyán Allah, Allar nobi hoiyé de torika mozin ziyán asé, yían Allar torfóttu tarár uore rahámot óile, endilla Rohingyar uore rahámot óile yían ói aibó de, yían ek part asé, yían ek dhákor part or maze asé. Añí ki ar no zair. Eddúror maze Mog de hono, Borma de hono nai. Foila cúrur maze ARSA re ére bútore asé dine hono Rohingya tonzim. Baki gín bekkún ítarar fúañti. ARSA uggúa bade ar gún bekkún ítarar fúañti. Tobá gora foredde, bon gora foredde, ítara to sirif ARSA re. Buijjó né? Amerikattú yó, Bangladecór armyttú yó, Indiattú yó, Rohingyar murubbi ókkolottu yó. Bon gora foredde hare, hotá no manedde mane Ataullah. Ataullah tonzim íba. Etolla Ataullar golai félaiye de. Tóile ítarattú Arkanor zominor maze ére mara foribó de hare, military de nai. Ataullar de sinare. Hotá buijjó né? Ín bekkún sinai sairi ar dát. Ín bekkún ar dát sinai sairi. Sinai hóbor yían fai. Ín age hoi fare sinai. Kiyólla ítarar dec ítarattú basaibálla, ítara keéngori basa foribó de ín yar age zane. Kiyólla yar age sóbo uggúa faiyé. Cambodia, Vietnam lare yar, añí onorare yar age hóbor hoiyé de asé. Amerika héttu fiça hái de de. Ziti zai faijjé de no. Buijjó né? Tóile Sinattú yíanottú dhor asé, Amerika ei goli óre Sinare báñgi dibo de yían. Tóile ítara decóre basaibálla ítarattú zin zin gora fore, hín Sinai gorí raikké. Dehá diya fore dóile onorare, Sinai yar age, añí hóbor torjoma gorí dilam de onorare hoilam. Sinai yar age, Sinar project zin asé, Sinar simangin zin asé, Bormar bútore project zin asé, tokriban 11 foijjonto Sinar de asé factory ókkol asé, Koladangi de asé, endilla Koladangi simangin, endilla Kyokpui simangin, endilla de asé, aró onno onno zagar maze, tokriban añár zana mozin 11 foijjonto Rohingya giyar Sinar de asé factory ókkol asé, project ókkol asé. Tóile iínoré basaibár bahana diyóre Sinai ki goijjé? Hoóde añár factory, añár project ziín asé, iínoré basaibálla añí añár military diyóre añí iínor hefazot goijjum de, en hoiyóre Sinai ki goijjé? Sinar military golai diyé. Aijja foijjonto híñre bekkún Sinar military. Zará hoi fare, hoi fare, hoi no fare de ítara onora tahakik gorí soógoi. Sinaiye eçe military golaiyóre furai félaiye. Tar project bahana ki diyé, ítar project ziín asé, iínoré hefazot goríbolla, ítar nizor military héçe golai diyé Sinar maze. Tóile project iín ar dhákottú Maungdaw, Butidong, Rasidong no, saiyó eçe bout Rohingya hoi no fare. Hóde Rohingyare azadi dibo, hóde Rohingyare azadi yar age dil de hoto din, Maungdaw, Butidong, Rasidong eçe hono Sinar project nai. Gom gorí soógoi. Zará eçe ulta sida hotá hoiya, Sinar project eçe nai, Maungdaw, Butidong, Rasidong maze Sinar project nai. Sinar ar Rohingyare yián tinnán zaga loi yar age accíl de Meinyo Kraing yián dile yó Sinattú hono forok no fore. Hotá buzí né, dhor óiye de uán. Yián maze Amerika itiya yere zodi Sinare hótara goredde óile yián Sinattú dhor óiye de. Eddúror maze Rohingyare de asé, Maungdaw, Butidong, Rasidong loire Rohingyar dece hoi di félaile hono eçe Sinattú hono forok no fore. Sinar project eçe no. Sinar project óiye de Koladangi, Kyokpui, endilla endilla zagar maze. Buijjó né? Tóile Sinaiye eçe keéngori hoó, military golai furai félaiye. Ehón gom gorí onora hóbor soógoi. Sinaiye hoi fare. Tóile eçe háttú ziín de asé Rohingyar murubbi ókkole Amerikar hátot loi, Indiyar hátot loi, Bangladecor armyre théla di Mogore modot goríbolla zar. Héçe Mogor fúañti Rohingyar fuain ókkol hátiyar dóra dibo de yián guarantee. Hámaká Sinare mara forer. Amerikar hókumotor mara foribo. Amerika eçe hono nize baze no golibar. Amerikaye hoi di Bangladecor army di gora faibo din. Tóile Bangladecor army ki goribo de? Kemottu Rohingyar fuain ókkol hámaká loibo, tanibo. Yar age onora hoi faro kemottu hodún hodún fuain ókkol dite hoi din, iín bekkún ettú óiye de ham. Ham iín bekkún ítara eçe banaiye iba, plan iba. Kemot iín óiye de, Rohingyar fuain ehón no dile yó, ítara bolazuri loibo age zai. Rohingya refugee kemottu bolazuri baijja baijja fiçi fiçi Mogor fúañti hátiyar dóra dibo, hare maribálla, Sinare maribálla. Buzón né? Tóile tunor maze Sinai saibo né? Sinai de military golai furai félaiye. Sinai saibo né bazi ókkol? Bisai mari dibo. Bisai mari dibo, ó Rohingya ókkol, ódde Rohingyar fuain mara háibo de. Ódde Rohingyar fuain mara háibo de. Buijjó né? Ódde Rohingyar fuain mara háibo de, yián añí hoi de hotá gán onora gom gorí báfi soógoi. Añí aijja dui tin din fán iín bekkún leila gorí sai baade onorare hoi de hotá yián. Tóile ar dhákottú Mog bagi loi de Rohingyar masala yián, Rohingyar murubbi ókkole Amerikar hátiyar loi, Mog bagire loi lettui gorai diyore ziyán gorí aiyér. Moge ehón zodi Rohingyar hók no diyum en hoileyó, Mogottú Mogo dec banaibálla, duniyaiye accept goríbálla bóli hámaha Rohingyar hók diya foribó. Noóile Moge honódine Mogor dec hoi banai no faribó, Rohingyare hámaha hók diya foribó. Buijjó né? Mogor dadattú dó diya foribó, tui mane bafor no, dadattú dó diya foribó Rohingyare hók. Zodi no dódde óile, ar dháwattu hoilam man, Rohingya murubbi ókkole ziíne Mog loiyóre leththu gorá diye Amerikare, ítara Amerikar théla loi, buijjó né, UN or théla loi. Alliance Party zibá tará uggúa Liberation Party banaiyé, Alliance Party r torfóttu híbare strong goríbo. Amerika híbare modot di, hé, ei Mogore mara baibo. Hámaha Mogottú diya foribó, Rohingyar hók diya foribó. Lekin dibo de ekkán hotá asé. Dibo de hoçé hoibar, añár zana mozin. Yar age meiyo kore añcíle Mono budi no horaisi no. Héçe sinar project nai. Sinar project héçe nai. Diya hoilé héçe dibo de. Buijjó né, boro báiyain? Tóile iín bekkín mosola, Amerikare hátot loi, dháwattu Bangladecore hátot loi, Indiyare hátot loi, goijjé de hone hoi farer né? Ódode Rohingyar murubbi ókkole. Ódode Rohingyar murubbi ókkole. Ataullah, Hafez Ataullahre bon goráiye do, ódode Amerikar diyore, Bangladecore hoi, ódode Rohingyar murubbi ókkole. Hotá buijjó né, boro báiyain? Añí honíkkore bura hoóidde no, yián hók añí dekkí, yián dui tin sair din fán tahkik gorí baade añí hotá yián hoóidde. Hotá buijjó né, báiyain? Tóile ar dháwattu Rohingyar hókkor jomator mosola. Hókkor jomatore honíkkiye support no goré de. Rohingya koume support goré de mana. Buijjó né? Honóki Rohingyar murubbi óite ar oinno honó dece óite hókkor jomatore honíkkiye support no goré. Illa Rohingya koume support goré de, 95% Rohingyaye hókkor jomatore fosón goré de. Hotá buijjó né, boro báiyain? Lekin duniyair maze, duniyair logically yó ei híyan de asé, fosón no goré. Ar Rohingyar murubbi zedún ham gorér, honó uggúa murubbi uddúa Hafez Ataullah sábe gorí zadde yíanoré kobul no goré. Kobul no goré, ítarar bout fucce zai fare, no farer ar, ítara ziyán gorí aiyér, duniyair uddúa hátot loi, Mog bagire hátot loi, Indiyare hátot loi, Amerika hátot loi, yíanor rukawot foijjé diba, honnúa Hafez Ataullah sáb. Tóile íbare hámaha ítarattú mojburan bon gorá foijjé de tolla, ei ítara íbare bon goráiye de. Toi ítara ziyán ya gorí aiyér, añí ziyán hoi giyé goi, iín ítara ya mumkin ze goríbo. Moge 1000 motto yó inkar goillé yó, Rohingyare añára hók no diyum en hoilé yó, ítarattú mojburan diya foribó de. Zodi no dódde óile, ódode Rohingyar murubbi ókkole ziínot diyore de asé, Amerikar diyore ziín de asé gorí aiyér, ítara ódode Amerikar modot loiyé, onor modot loiyóre, ó party ARSA r no, íbare tuli aníbo honnúa. Alliance Party r torfóttu zibá Liberation Party tará tuille, íba tuli aníbo. Har modot loi? Amerikar modot loi, UN or modot loi. Modot diya foribó, íbare dibo de. Íba diyore ódode Mogore ar bar sáçaibo. Etolla hoóidde Rohingyar fósat aijjó no fura, Rohingyar mosibot aijjó no fura. Tóile muúmikká ki óiye, aiyé hoódde yián, Allahu alam. Arekkán hotá. Íba Amerikar maze tokriban Októbor, aidde Októbor, Novemboror maze uggúa beci dhoóñr boçík óibo Amerikar maze. Yiáno hoóidde nai, yián añí lot faiyí. Yián hoóidde. Amerikar maze uggúa beci dhoóñr boçík óibo, sirif Rohingya koumor mutallek. Rohingyar mosola loiyóre boibo de íba Amerikar maze uggúa boçík. Buijjó né? Íbar maze Rohingyar murubbi zedún asé, Alliance Party óite zedún íba gorí aiyéra, e Rohingya Mog bagire hátot loi, Indiyar hátot loi, Bangladecor hókumotor hátot loi, ín bekkún héçe uggúa boçík óibo, sirif Rohingyar mutallek. Buijjó né? Toi Rohingyar de asé ze murubbi ókkol ziíne ham íba gorí aiyér, Amerikar hátot loi, ítarar torfóttu Alliance Committee banai di ítara, ar uggúa eçe committee banai di, íba ki zano né íbar nam? Rohingyar Youth Union buli hoiyóre. Youth Union zenno banaiyé. Buijjó né? Íba siyasotor farar maze. Buijjó né? Íba ítarar fúañti join óibo eçe. Íba ítara banai de. Íba yó Amerikar maze de asé, ítarar fúañti join óibo, zibá boçík óibo muúmikká. Tokriban Októbor, Novemboror maze boçík óibo íba. Beci dhoóñr boçík óibo, sirif Rohingyar mosola loi boçík óibo, buijjó né, mor báiyain? Tóile íbar maze ki ó boçík óile baade hoi faijjum. Toi hakikot hotá óilde, dhíka hotá óilde, mor báiyain, Rohingyar hókkor jomaat zenno asé íbare sirif Rohingya koume baade oinno honíkkiye fosón no goré, duniyar logically ítara fosón no gorí fare, ar Rohingyar murubbi ziín asé iíne yó tará íbare fosón no goré, íbar diyore honó ham no goré yó, muúmikká no goráibo. Tóile no gorór buli añára yíanore eri di zai no faijjum. Zai abbar Abu Majede hín ki hoór hoibo abbar, añí lot fai din hoóidde, dekí din hoóidde. Fura Rohingya koumore hoóidde, íbare duniyai support gorók goi no gorók goi. Añára musolman hísabe, añára kolmawala hísabe, añárare ziyán Allar nobi cíkai giyé, ziyán Allaye Allar nobir uore amor goijjé, Allar nobiye nize zate goijjé, practical moidanot lami, yían fura Rohingya koum musolman hísabe, Rohingya koumolla yían foroz, fura duniyar musolmanolla yían foroz hísabe, añára yíanore honó eri di zai no faijjum, yíano añárattu zendilla gorí añárattu ziyata raká foré, zendilla torika loi gorá foré, yíanore dháwat añára gorí zaiyum. Yíano eri di no felaiyum. Fura koumore Allaye toufik ata gorí douk. Óito fare, yíanor uore Allar rahámot óiyore, ítarar uore, oinno oinno decór musolman ókkolor diyóre, ibáre modot di, ítara ham yíanot di Allaye luwa bait fare. Buijjó né? Yían añára inkar no gorír, yían añárar foila cúrur maze yían. Ibáre duniyai modot no goillé yó, nizor Rohingya koumor murubbi ókkole ibáre support no goillé yó, Bangladece support no goillé yó, Indiaye support no goillé yó, lekin Allaye saát dóile, hé, Allaye de asé gabi modot diyóre híbare de asé powerful banait fare. Rohingyar hók Allaye dilait fare íbar diyóre. Etolla híbare yó añára zedur gora fare edur gorí zaiyum. Zare andale zindilla toufik diye, Allah subhanahu wa taala buijjó no farbe. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik ata goríyuk. Wa jazakumullahu khair.